Wala twakumbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 7. Twatene nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Na ĩndĩ twambĩĩa na maũvoo ma kyeva vala andũ atatũ matiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka kĩsionĩ kya Mũthinĩ Kathome, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi makutano ma Kyumbi, vala ngalĩ mũthemba wa matatũ ĩkua andũ 14 ĩla yumĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi yatindĩka ndĩa na yavingilita mavinda kauta. Andũ angĩ na ala meĩ na maũmĩsye mai nĩmasembwa sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5 kũkwata ũiiti. Chomoka, so si tumepatana nayo katikati na gari yetu ikaing'oa, imegonga gari yetu ikaing'oa side mirror. Alafu mguu ndio imeanza, ilikuwa imetuongoza gari yetu ikahepa mguu, so ndio tumepatana nayo katikati. Alafu ilikuwa inatoka Makutano ikielekea na Machakos. Nilikuwa kama around 10 vehicles behind. And then as I approached the bridge, I found a Nissan had rolled. And as we arrived, we found bodies strewn on the ground. The Nissan rolled and the bodies were thrown all over. So the first thing we did, we had to park at a safer distance so that we don't become a second scene of accident. Syĩtwa yakwa nĩ Daktari Lucas Move, nĩ Chief Officer wa Health vaa Masakũ County. Na kwakya tene, nĩtakwata ripoti ya mbanga ya lelũnĩ wa kuma Makutano kũka vaa Masakũ, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mbanga ĩsu yeekĩka tene, ĩtina wa mũthemba wa Nissan ĩla ĩkuaa andũ 14, kwĩtha na mbanga ĩkuĩte andũ 17, kũmaanisha yĩ na andũ excess ya andũ atatũ. Unfortunately, mbanganĩ ĩsu nĩtwaasya andũ atatũ. Mũndũ mũka ũmwe eetwa vu kwa vu on the spot, na mũndũũme ũmwe nĩweetwa, aendee na kũetwa sivitalĩ, na kana ko ka kamwana ka ũkũũ wa myaka 5, nako keetĩwa Level 5, kaendee na kũkwata ũiiti. Kwoou asu nĩ andũ atatũ matũtia, na nĩ very unfortunate nũndũ area ĩsu ya Kĩthinĩ vala veekĩka mbanga nĩ spot yĩsĩkĩe ta danger spot, nũndũ yĩthaa yĩ a very sharp bend na yĩ kĩtheo. Actually, vandũ vetawa kwa Masave konanĩ. Na nĩvo tũkũlya mateleva methe mena uangalifu, nũndũ area ĩsu yĩ bumps na nĩ area ĩte ya speeding, nũndũ ripoti isu nĩkwonany'a ngalĩ isu nĩsembete mũno. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya ala matiwa nĩ thayũ na ala maumĩa, twĩmwendea ũvosyo wa mĩtũkĩ. Twĩendeea nĩ kana kwĩanana na ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Infotrack, nĩ kana mũkitĩi wa ũsumbĩ na Azimio One Kenya, Raila Odinga, na mũnini wake Martha Karua nĩmo matongoetye kĩũatĩĩi kauntinĩ ya Ilovi na kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa 100, aatĩĩwe nĩ William Ruto na Rigathi Gachagua ma UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100. Mũkitĩi wa kĩvĩla kĩu na kyama kya Roots Party, George Wajackoyah, ena kĩlungu kya katano, nake David Wahiga Mwaure wa kyama kya Agano ena kĩlungu kya 0.3. Nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũngavana wa Ilovi, Johnson Sakaja nũtongoetye ena kĩlungu kya 39, aatĩĩwe nĩ Polycarp Igathe na kĩlungu kya 33, Agnes Kagure ena kĩlungu kya 0.4. Ala malĩle ũsũngĩa nĩ kĩlungu kya 4, namo ala matanamba ũtw'a nĩ kĩlungu kya 24. Kĩvĩla kya ũseneta, Edwin Sifuna nĩwe wĩ mbee ena kĩlungu kya 44, aatĩĩwe nĩ Margaret Wanjiru na kĩlungu kya 12, angĩ mena kĩlungu kya 1 kwa vamwe. Ala matanasũngĩa ĩkũlyo yĩĩ nĩ kĩlungu kya 5, namo ala matanamba ũtw'a nĩ kĩlungu kya 39. Ũkunĩkĩli ũũ wĩkiwe katĩ wa matukũ 2 na 3 mweinĩ ũũ wa 7 nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe 17 sya kaũnti ya Ilovi na ikonisye ene nthĩ 1,024. Tũendeea nĩ kana mũvea wa Kenya Water Institute nũvanĩĩe kwaka kĩmanyĩsyo kya Kyuso Campus ĩla yĩ Mwingi ya ĩũlũ kwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.7 nthĩnĩ wa ĩseso ya kwosa mawoni kwa ene nthĩ sokonĩ wa Kyuso, yĩla yĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio kĩu Paul Nzengu. Nĩũwetie kana silikalĩ ya kaũnti nĩnenganĩte eka 12 sya kĩtheka kwondũ wa kwaka sukulu ũsu. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Oonana na kameme kaa kavindanĩ kala ĩtambũkĩte ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni kana public participation kwa ene nthĩ kũkonĩa kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ sokonĩ wa Kyuso, na vala kĩvanĩĩwe kwakwa kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 1.7, Nzengu nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũnengane kĩtheka vala kĩmanyĩsyo kĩĩ kyaĩlĩte kwakwa. Oweta kana mbikĩa vu, mena eka 12 syĩ syoka na ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, akũelesya kana nĩvatialĩte eka ingĩ 18. Na timu yumĩte Kenya Water Institute, ĩla nĩ sukulu ya ũsomethya mainjinia ma kĩw'ũ kana ataalamu ma kĩw'ũ, na mokĩte vamwe na asoli kana andũ ala masolaa myako, nĩ kana matwonie mũvango ũla wĩvo wa kwaka campus ya Kyuso ya KEWI, ĩla ambapo nyie mwene myaka yakwa ya mbee 5 nĩnĩnamĩkĩie mbesa milioni 10, na nĩ kana wĩthĩe nĩtwambĩĩsya. Na project ĩĩ nĩnambĩĩe kũng'ang'ana nayo o na kuma myaka 3 mĩthelu, na kũjaribu kũkwatĩanĩa nĩ kana twĩthĩe na partnership kana kũkwatĩanĩa na andũ ma KEWI. Na ndũnaĩ ũndũ ũnaĩ laisi mũno, nũndũ nasya nĩtwaminie myaka 2 tũtakwata valũa wa kwĩtĩkĩla tũkwatĩanĩa, lakini o vaa mwisho mwisho nĩtũnesie kũkwatĩanĩa na KEWI na tweetĩkĩlana kana ithyĩ tũkanengane nzĩ namo makaaka sukulu na makwete athũkũmi. Nake director kuma mũveanĩ ũũ wa Kenya Water Institute, Riaga Kennedy, na ũla eatĩanĩte na maovisaa make me kĩvathũkany'o ĩsesonĩ ĩĩ ya kũneenany'a na ene nthĩ, oonena nĩwaweta kana mũvea ũũ nũvanĩwe kwaka imanyĩsyo ingĩ mbeange isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kwondũ wa kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maũvundĩsyo na ũndũ matonya kũmantha kũkwatĩkana kwa kĩw'ũ, na mũno isionĩ ila syĩthĩawa na mũnyao. Tulikuja hapa kufanya public participation and also to ensure that we expand to other areas. Juu mandate yetu is to ensure that we train. We have carried out research in the water sector, and vile tunajua Kenya is a water scarce country, and we also know that it is enshrined in our constitution that water is a fundamental right. We are also working towards the realization of Millennium Goals, that is the SDG 6, and therefore we want to expand to other areas, especially in dry parts of the country where water is scarce, of which Kyuso is part of it. Already we have a campus in Kitui town, but tumeona kama we can't reach the vast populace of this region, and therefore it is imperative that we come to this other part of Kitui so that we reach a diverse and the vast populace of this particular county. Nĩtwa Rachel Mwangangi kuma vaa Kyuso, nĩ mwĩkali wa vaa, nĩ mũsyawa wa vaa. Nĩna mũyo mwingĩ mũno nũndũ wa sukulu ĩla twavingũa nĩ mheshimiwa witũ vano, nũndũ wa kwĩthĩla maũndũ maitũ maingĩ manasyokete ĩtina. Nĩtũkwona maothi na mbee, na ithyĩ tũkwate elimu kana tũkwate ũvundĩsya mũseo na kosi nzeo. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Regional Commissioner wa Kĩsũanĩ John Elungata nĩwakũlya mĩvea ya ũsesei kwĩthĩwa yĩkĩĩthĩtye mũuo ũndũ vaĩlĩte ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene ũkĩte. Elungata, ũla eĩatĩanĩe na komanda wa volisi kĩsionĩ kĩu Titus Karuri, nĩwaweta kana mũuo nĩ wa vata kumana na ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩla yĩendee na kwongeleka o ũndũ kũendee na kũkya mbee wa ũsakũani mũnene. so that you are aware kwamba even as you work, hapa ndio pa kuweka kidole. This is the place to touch. Unajua, ukiwa na uchungu mahali, unaguzaguza. Ukiona uchungu unatokea hapo sana, unajua ni hapo. So those are the pressure points ambazo serikali imeangalia, ikaona you must put your finger on them all the time, kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unapofika, we are ready. Hapa Tana River tumekuwa na challenges occasionally za ukabila huko Tana Delta. Tulikuwa na challenge in 2013, 2017 ilikuwa mzuri. Tunataka iwe vile vile this year. Tulikuwa pale Minjila, I think early in 2020, na tukasema we should not see a repeat of what happened in the Tana Delta. Hata watu walichinja ng'ombe wakala, wakasema never again. So it should never happen again. Let our politicians walk around, look for votes, do what, but they should not allow a situation to develop which will lead to tension, panic, death, or suffering of our people. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tuta yamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Bishop Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG Masakũ nũkũũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnewa kĩanda kya kũtw'ĩka mũsyaĩĩsya wa kanisa. Nĩ kyathĩ kĩla kĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ, matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, wa thanthatũ ũũ twathi. Nĩ ũthaithi ũla ũkatongoew'a nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Musili, na mũtavany'a ũla ũkakwĩthya na ũvoo mũtheu nĩ Bishop Jonah Obonyo wa kanisa wa Cathedral of Praise International. O nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, athũkũmi angĩ 10 nĩmaketĩkĩw'a mauta na kũtw'ĩka ma reverend na mapasta angĩ atatũ. Kyathĩ kĩu ũkaetewa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 7:30 sya ĩa wĩoo. Inyw'onthe mwĩ athokye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no ũmathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũvea wa kĩnandũ wa Kenya nĩwatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe ũikua ĩvinda yĩasa mũno kũĩva maovisaa ma silikalĩ ala mathyũmũĩa wĩa ndĩvi syoo sya pension. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa nzama nene ya National Association of Older Persons Kenya, Daniel Mutua, aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa kũthyũmũĩa wĩa kwa mwalimũ ũmwe kũya ũtũinĩ wa Matithinĩ, wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Ũkamba wa Mbooni. Mutua nũwetie kana athũkũmi aingĩ ma silikalĩ ala mathyũmũĩa wĩa methĩĩtwe mainyamaĩka mũno kũatĩĩa ndĩvi syoo mbikĩĩa ya kũekana nasyo. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Wĩthaa nĩ ũtanu yĩla mũthũkũmi wa silikalĩ wokotiĩa wĩa, ethe e mwalimũ, kivũ, kana o mũthũkũmi ũngĩ nthĩnĩ wa itengo syĩ kĩvathũkany'o. Aingĩ nĩmekĩaa syathĩ sya retirement kũtanĩa myaka yoo ĩla manathũkũmĩte mbosi woo mũnene, na ũla nĩ silikalĩ. Ĩndĩ ũtanu ũũ nũkenũkaa na ũkathela na kũtw'ĩka kĩũyũ kĩla kyumanawa na savalĩ mbingĩ sya kũthi kũatĩĩa mautĩĩo ma mbesa syoo sya kũthyũmũĩa wĩa ila wendeew'a mũno syĩsĩkanĩe ta retire kana pension. Kũthyũũka maovisinĩ ma inandũ ma silikalĩ o vamwe na kũkua ĩvinda yĩasa mũthũkũmi ayĩsa ũkwata ndĩvi ĩno nĩ kĩndũ kĩmwe kĩetae mesilya na kũkw'a ngoo kwa ala mathyũmũĩa wĩa. Daniel Mutweiwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama nene ya ala matiĩa mawĩa, kana wendeew'a National Association of Older Person, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mwalimũ wa sukulu wa mũsingi ũla ũnatiĩe wĩa kwa ĩsyĩtwa Mrs Mwalyo kuma wodi ya Tũlĩmanĩ vaa Ũkambanĩ wa Mbooni, nũkumya wĩto kwa mũvea wa kĩnandũ kũsisya ũndũ ũtonya kũolangĩla ala mathyũmũĩa mawĩa mathĩna ma mũthemba ũũ. My advice to the pension people in Treasury is that those files are not a new source of income. They should be taken care of very fast, administered, and pension be given to the senior citizens who have retired, because that has been a big problem. You have to bribe. Imagine we ũla ũthũkũmĩte myaka 37, na ve mũndũ ũla ũandĩkiwe wĩa ũsu, wĩa waku nĩ kwambĩĩa savalĩ kuma vaa kũi Treasury, kũi kũongana nĩ kenda ũandĩkĩwe kĩla kyaku. Ũu nĩ ũw'o. O ta ũu nĩwaumbũlaa kana ta nzama ĩla ĩteteaa mavata ma ala mathyũmũĩa mawĩa, nĩmaendee kũsukumĩa kambuni sya insurance ieke ũmavetangĩa athũkũmi aa mũvango wa insurance yĩla matiĩa wĩa. I know our retired mom was being taken care of by the TSC, the insurance, that immediately you retire, that benefit goes away. We have fought very hard to make sure that those companies who have enjoyed your contributions and they drop you like a hot potato when you retire, that discrimination should not be there. Nĩ ũndũ ũla ũkathĩnĩkĩwa ũtonya kwaĩlangya ũima wa mwĩĩ kwa athũkũmi aa, nũndũ ngusanĩsyo sya kũmantha ndĩvi na kũselewa kwayo nĩkũtumaa aingĩ maikwata mesilya, ũndũ ũla ti mũseo kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ũima wa mwĩĩ kwa andũ ala makũaa na mavĩndũa maisha ma kĩũthũkũmi na kĩmĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo kuma vaa wodi ya Tũlĩmanĩ, Mbooni, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo nĩmatũla mũtĩ ateti onthe ma ũsumbĩ kwa kũnengane manifesto kana mawatho mate kũelesya nesa ũndũ wa kwaĩlya mathĩna mũkũlĩ ma kĩsomo ala methĩĩtwe vaa Kenya kwa ĩvinda ĩasa. Maineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 5 ya ũthũkũmi wa ikundi kana ikundi ya kũsukumĩĩsya maendeeo kĩsomonĩ ĩlembetanĩ Africa ya umĩlonĩ wa sua REALI, atongoi kuma makundi kĩvathũkany'o nĩmaweta manifesto ii mbingĩ syasyo kwa vanene iũneenea ũndũ wa kũete wĩananu nthĩnĩ wa kĩsomo. That they speak to certain specifics. For example, Higher Education Loans Board is today in a big crisis. And university students will tell you that they are struggling to keep up with what they used to always expect. They always expected a stipend from Higher Education Loans Board. Many of them entirely depend on it to survive, and I haven't seen specifics on how we are going to address that challenge that is facing that key institution. I haven't also seen clear articulation of how we are going to deal with issues of inequity, especially around the issue of capitation. And we are saying that let the school system, let parents pay attention to these other competencies, because when they combine with academic subjects, then together they drive the success of our young people. One of the things we want to do is think through the different approaches that can help redress some of these imbalances that we see within the education sector, so that education, which is for all in Kenya, is also an equal form of education where every child benefits equitably. The children who are currently in Standard 7 all the way to Form 4 are definitely going to miss this opportunity of learning some of these skills that are really important for young people in the modern world. So one of the things that we are probably encouraging the government is to look for a way in which teachers' capacities can be strengthened, teachers at those other levels and in the old system. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwendania nakwa kuma ĩla twambĩĩie kĩokonĩ mwendonĩ wa saa 1 sya kĩoko. Yu nĩũtia mokonĩ make DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea mũthenya waĩlĩte. Tinda nesa.